Anengwa 50,000 ĩ, kĩkundi kĩu na kĩambĩsya table banking ĩ, nĩkyasonga kana kĩinasonga? Yu maimbĩa ĩ, nĩnĩmanenge, na manatalaa makwa nthĩnĩ, na makwa nthĩnĩ nĩsĩ mayĩtĩkĩla. Maimbĩa nĩnĩmanenge 300,000 ĩ. Kĩla MCA ĩ, 300,000 kũna kwa 60. Isu nĩ kyaũ? 18 million. Mbesa isu nĩnenga mũndũ ũmwe ĩkĩevunĩ yake, aisua no ndemwĩkĩa mbeti. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ ndongoi ala aingĩ mbungenĩ, Nicholas Nzioka, ũndũ ũmwe na maovisa angĩ ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, ala makũlya ma MCA asu maeke ũvĩtya mawendi moo mbee, kũia mavata ma ene nthĩ mbee. Vaya mbunge ya Masakũ twĩ na thĩna ũmwe. Twĩ na thĩna na committee yĩtawa House Business Committee. House Business Committee nĩyo ĩkwĩkĩa ĩkamanya agenda ĩla ĩkũetwe mbunge, nĩ mbunge, nĩ kenda aheshimiwa tũ discuss, tũmanye kana ĩtũvĩtũkĩthya kana tũivĩtũkĩthya. Nĩmwangwatya? Andũ ma Masakũ nĩenda ũmwĩa, House Business Committee ya mbunge ya Masakũ imetekwa mateka na watu ambao wanafikiria wanaumiza gavana, ili hali wanaumiza hawa wananchi. Committee ĩsu nĩendete kũete syĩndũ itatũ mbunge. Nĩmwenda ũmũtavya nĩ kyaũ? Kĩndũ kya mbee, nĩmaemie kũete wĩkwatyo fund mbunge nthĩnĩ nĩ kenda tũmĩdiscuss tũmĩvĩtũkĩthye. Nĩmwĩsĩ yĩmaanisha kyaũ? Yĩmaanisha silingi milioni 84 ila gavana ũtengete nĩ kenda anenge amaitũ na andũ ma mũika, o na atumĩa ala me na ikundi, ndena mwĩao, ndakwata mwĩao wa kwĩka ata? Wa kũnengana mbesa. Ti sawa sawa? Mũilaanĩa ala meũvũthya aka, laanĩai asu maendete kũete kyaũ? Maendete kũete wĩkwatyo fund katĩ wa nyũmba. Kwa bahati mbaya, ũkethĩa waeiwe ũvundĩtw'e kũvũthya atongoi. Ũkethĩa wĩanĩte na kwenyu weetwe kũvũthya atongoi. No ũkethĩa ũvũthĩtye gavana Wavinya ta mũndũ. Lakini nde ovisi ĩla wĩkalĩte wa the governor of Machakos. Why don't you also respect the office? Kĩla makwatĩte mateka nĩ vau ve speaker, na mayĩa speaker, andũ aa menda ũkũimpeach. Wathi ngalĩ yoo, nĩmeũkũimpeach. Madam Speaker, as we don't have time for impeaching you, tĩikwenda kũkumya kĩvĩlanĩ kyaku. Nĩtakwatĩanĩa, make ũkwĩkĩa wiote kyaũ? Make ũkwĩkĩa wiote vo. Asu na andũ ũkũlikya ĩimanĩ, Madam Speaker. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Ũtalo mũnene wa ene nthĩ yu easya kana nthĩ ya Kenya yĩendete na nzĩa nthũku maũndũnĩ ma ũtongoi, vala kĩlungu kya 70 ĩũlũ wa 100 kĩũweta kana ũtongoi wa Kenya ũendete kwinda nthĩ ya Kenya ĩimanĩ. Ũu nĩ kwendana na ĩkundi ya kwĩka ũkunĩkĩli ya TIFA. Kwĩanana na TIFA nĩ kana kĩlungu kya 89 ĩũlũ wa 100 kuma Mount Kenya maĩ na mũĩkĩĩo na ũthũkũmi wa silikalĩ, nakyo kĩlungu kya 85 kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba maĩ na mũĩkĩĩo na silikalĩ ya President William Ruto. Mwaka mweũ nũkũtũelesya. Kwĩanana na ĩkundi ya kwĩka ũkunĩkĩli ya TIFA, nĩ kana ũtalo mũnene wa ene nthĩ measya kana nthĩ ya Kenya yĩendete ngalĩko nthũku, na vala kĩlungu kya 74 ĩũlũ wa 100 kĩũweta kana President William Ruto atongoesye nthĩ naĩ, nakyo kĩlungu kya 14 ĩũlũ wa 100 kĩasya kana nthĩ ya Kenya yĩendete nesa. TIFA yĩweta kana kĩlungu kya 72 ĩũlũ wa 100 kya ene nthĩ kĩweta kana kĩina mũĩkĩĩo na ũthũkũmi wa mbunge nene, nakyo kĩlungu kya 69 ĩũlũ wa 100 kya ene nthĩ meweta kana maina mũĩkĩĩo na ũthũkũmi wa mũvĩa wa volisi, kĩlungu kya 68 ĩũlũ wa 100 nakyo kĩiweta kana kĩina mũĩkĩĩo na ũthũkũmi wa President William Ruto, vala kĩlungu kya 67 ĩũlũ wa 100 nakyo kĩũweta kana kĩina mũĩkĩĩo na ũthũkũmi wa ũtongoi wa magavana. Ũtalo mũnene wa ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya na Ũkamba namo maina mũĩkĩĩo na silikalĩ, na vala kĩlungu kya 78 ĩũlũ wa 100 kya ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Western meweteka ta mate na mũĩkĩĩo na silikalĩ nthanthau, na kĩlungu kya 76 ĩũlũ wa 100 kuma ĩlembetanĩ ya Ilovi maiweta kana silikalĩ nĩvalũkĩte. TIFA nĩendeea na ũweta kana kĩlungu kya 74 ĩũlũ wa 100 kya Kenya mew'a me avinyĩĩe nĩ koti mwingĩ ũla silikalĩ ĩkũmaunya, vala kĩlungu kya 56 ĩũlũ wa 100 meũweta kana ũiiti vaa nthĩ ya Kenya ti mũseo, nakyo kĩlungu kya 52 ĩũlũ wa 100 kya ene nthĩ menyungunyĩsya kana kĩsomo vaa nthĩ ya Kenya kĩna maũtialu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩwaneenea kĩsese kĩla kĩendekethetw'e kwakwa kambinĩ ya ita ya Laikipia kya kũkitana na kaũ wa Ebola, ayasya Akenya kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o ta maminĩte kũleana na ĩtambya yĩĩ ĩkũlya silikalĩ yĩthĩwe ĩyosa na ũito mawoni ma mwene nthĩ na kũmethukĩĩsya. Ĩngĩ, Nyoro nĩwakũlya Akenya makunĩkĩle kwa ĩvinda yĩngĩ lato wa nthĩ ya Kenya, ayasya kana syĩko sya masukulu kũvĩvw'a, nyũmba sya kũkoma nĩ wonany'o wa mathĩna ala mekũmbĩlĩte Kenya. Mwandĩki witũ wa maũvoo Hosea Kĩmanzi nũkũtũelesya. Aineenea kũya Kauro, kaũndĩnĩ ya Murang'a, Nyoro nĩwenda silikalĩ kwosa syĩko sya amanyĩw'a kũvĩvya masukulu na ũito. Aiweta kana syĩko ii nĩsyĩkathĩĩte mũno masukulunĩ vaa Kenya. Aiweta kana ũkonya thĩna ũũ, ve na vata wa ũneenany'a na wĩw'ano katĩ wa amanyĩw'a, alimũ, o ũndũ ũmwe na atongoi na asyai kũthi nĩ kana kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ. Sasa tukiwa hapa katika shule, I challenge all of us, students, leaders, even teachers, tukuwe watu wa kusikizana, not just talking, but also listening. Here in our county and in Kenya, there are schools that are already at home, especially boarding schools. I challenge all of us as a Republic of Kenya, it is time we recalibrate our national values. Whatever we are seeing in our schools is communicating something about the values that we have as Kenyans. Kavindanĩ kau, ũkonia kwakwa kwa kĩsese kya kũita na kũvatha awau ma Ebola kuma nthĩ ingĩ kũla Nanyuki, Nyoro nĩwaweta kana silikalĩ nĩyanĩwe kwĩthukĩĩsya ene nthĩ mũno ũte na kumya mwamũlo ũkonia kĩsese kĩĩ. Tumesema from here Kiharu, to Nanyuki, to Kisumu, to Pwani, to North Eastern, to Nairobi, all Kenyans are telling the government in one voice. We as Kenyans do not want the facility of Ebola here in Kenya, ile ya America. So we are telling the government, you are not leading air. You are not leading Americans. You are not leading any other people other than the people of Kenya who have told you it is a no for Ebola facility in Kenya. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Ene nthĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya kaũntĩ ya Masakũ nĩmendeka kũendeea kwĩyumĩlya kwa wingĩ kũkwata ũiiti na maũtao ĩũlũ wa ũima wa mwĩĩ nthĩnĩ wa ĩseso yĩla yatwaĩwe nĩ mũvĩa wa ũiiti kaũntĩnĩ ĩno. Isionĩ sya ndũanĩ nĩwĩtana kuma kwĩ maovisa ma ũiiti kũya Kangundo, evo Boniface Gishui na Raphael Muinde, ala matongoesye ĩseso yĩĩ kĩsionĩ kya Kĩvulinĩ kũũya Kangundo ya ĩũlũ, maiweta kana ene nthĩ ingĩ nĩmaendee na ũtetheka nĩ ĩseso yĩĩ ĩla ĩvanĩwe kũtwaĩw'a kwa mĩthenya kauta. Boniface. Wĩ mũthenya wa katatũ, ĩseso yĩĩ ĩtwaĩwe isionĩ sya Kangundo, Matungulu na Kathianĩ vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, katĩkatĩ wa kũndũ kũngĩ. Ene nthĩ nĩmathuthw'a kũendeea na ũtũmĩa ĩvinda yĩla ĩtialĩte kwĩyumĩlya kũkwata ithimo ũndũ ũmwe na ũiiti ũte ndĩvi, na mũno mũno ala ene nthĩ ala maumĩte isionĩ syĩ kũasa na masivitalĩ, kwĩthĩwa ũiiti ũthengeewe isionĩ sya ndũanĩ. Kutokana na zile outreach zote tumefanya, ile magonjwa sana sana tumeona iko mingi ni ugonjwa ya hypertension na diabetic. Ile imechangia hiyo magonjwa iwe mingi, the top, around top three cases ni our living, our lifestyle. Hiyo ni venye watu wanakula, zile chakula wanakula, na then mostly ndio chakula, venye chakula wanakula na their lifestyle. Advice kwa wagonjwa, kila mwananchi ako supposed kuwa anaenda hospitali kila mara, at least once in a month, ndio apimiwe pressure na tena still damu ndio angalie kama ako diabetic. Hizi outreach zitaenda kwa hii mwezi yote mpaka mwisho wa hii mwezi, na next week tutakuwa area ya Kakuyuni, na mahali hatutaweza kufika, Tungesii watu wa hizo area zote, at least watembelee zile hospitali ziko karibu na wao. O ta ũu, ene nthĩ ĩngĩ nĩmathuthw'a kũkwatĩlĩla kĩla manewa kana maũtao ala meũnengwa nĩ athũkũmi ma masivitalĩ mevo matakĩtalĩ, kũĩkĩĩthya kana nĩmaola maũwau ala maendee na ĩkinya ũwau wa sukalĩ, kwambatwa nĩ nthakame, katĩ wa maũwau angĩ yĩvo kanza. Ĩtendi wa masomo, na ĩtamasomethya ngawa sya Ebola, still ĩtasomethya iveti kuhusu cervical cancer, ĩla nĩw'o ũwau ũlindĩte kũaa aka kũũ Kenya. Nĩtonya ũkũlya mwene nthĩ advice ila tamanenga. Ekai o kũka na mũitia ngewa ila tamũnengea vaa kana maũvundĩthyo ala tamanenganĩa vaa. Nĩtonya kwasya kana nĩtonya ũkũlya mwene nthĩ ĩkenda mendie maatĩĩa kĩla tamavundĩsya, maikendie moko tũpaa kwĩthukĩĩsya na maitia, lakini nenai nasyo mĩsyĩnĩ imatethye ĩkenda ũima woo wa mwĩĩ wĩthĩwe wĩ mũseo. O ĩngĩ, ene nthĩ na atongoi ma kĩũteti nĩmakũlw'a maiketĩkĩle ũlikya mũvango ũyũ maũndũ ma ũteti, kwĩthwa ũtete kũtethya mwene nthĩ na ene nthĩ ma ũtalo mũnene maunĩkĩte kũvika vau. Ngũkũlya andũ ala mekĩa maimbo maivũa siasa, maikũna siasa nthũku nũndũ wa ĩseso yĩĩ ya kũete ũiiti nthĩnĩ wa kĩlungu kya nthĩ, maekana na maũndũ asu, nũndũ kĩndũ kĩĩ kĩtethya mwene nthĩ. Na andũ aingĩ matavika kwanza ta kũũ Kawaoni, Kĩĩmanĩ mũthya. Ve andũ aingĩ ũkethĩa wĩthĩa mũndũ ũsu kwĩvika ngalĩ, andũ angĩ maũkwĩtwa na wheelchair, lakini maetewe ũiiti vaa vakuvĩ. Sana sana ta kya mazoezi, mũndũ ayũka aithĩthya ayĩkwata kĩvatethye mũno. Nũndũ andũ ala twethĩa matwetwe na andũ aingĩ na nĩmendeew'e mũno nĩ kwĩthwa ngavana kuma alika, nĩkwĩthĩĩtwe kwĩna ndawa mbingĩ. Methi makethĩa sivitalĩ kwĩna ndawa, maiũkosa ndawa, tooka kũũ outreach, meetewe ndawa mpaka ndawa sya pressure, sya sukalĩ, na maithimwa ithimi ila ingĩ matavika kũndũ kũasa kũla kwĩtwa ta Kangundo. Kuma kaũndĩnĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũsonga na mbee, ndambũka ya mĩthenya ĩlĩ ya kameme ka Mũtongoi TV na Mũtongoi FM kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩyambĩĩsye mũthenyanĩ wa ĩyoo, vala ndambũka ĩno yambĩĩe kĩsionĩ kya Mũlolongo yesĩla Athi River, Deviki, Makutano ma Kyũmbi, yesĩla mũsyĩnĩ wa Masakũ, Masii na Mwala. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩĩ, mashabiki ma Mũtongoi TV na FM nĩmakwatie ĩvuso ya kũkwata mĩthĩnzĩo kĩvathũkany'o kuma kwĩ kĩsese kĩĩ vamwe na kambuni ila itũkwete mbau ta ASK, UTS, De Hughes, Kikopi na Lukenya University. Kavindanĩ kau, mashambiki maitũ nĩmatanĩthiw'e nĩ aini anene vaa Ũkamba, evo Alphonse Kioko Maima, Vuusya Ungu na Kaya wa Superstars. Ndambũka ĩĩ yĩendeea kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, vala ĩkwambĩĩa mũsyĩnĩ wa Matuu, Kangundo, Tala, Koma, Kenol, Mĩtambonĩ, Mũtitũnĩ, Katolonĩ, Machakos Town, na ĩndĩ tũiminĩa Showground, na ĩndĩ ĩtina kyathĩ kĩnene kya Mũtongoi Night kĩwanzanĩ kya Machakos Golf Club. Ngũkũnĩ nĩenda ũkwĩa kana mena lĩu wa kuma kaswii kaalĩkw'a oou kaendee na kwĩana nginya yĩsa ũtw'ĩka ngũkũ, na ĩndĩ lĩu ũla wĩvo nĩ wa broilers, o ũndũ ũmwe na layers. Wanengeleelya ngũkũ syaku lĩu kuma Deus Kenya Limited, syĩtha itonya kwĩka nesa. Na ĩndĩ nĩenda mũĩmi ũmwe, we wĩ mũĩmi, wĩmaa kyaũ? Aya, aya. Nĩthasya ngũkũ nye tũswii. Wĩthasya ngũkũ tũswii. Aya, asanti. Na ĩndĩ ũu asya kana aĩthasya ngũkũ tũswii, na nĩenda ũmũnenga apron nĩ kana aiĩthya ũkethĩa aĩthya nesa. Wow. Asanti sana. Na ĩndĩ ũsu nĩ mũĩmi ũmwe. Yes, asante sana. Paso Tenda Sacco. Yes, twĩ vaa tũkĩte tũkwate mbau fulani mũvĩanĩ wa mbesa. Wĩsa kwĩthĩa wĩya mbesa syaku kũya mavulanĩ, no itũmie vau. Ĩĩ, woni twĩte Universal Traders Sacco va Masakũ, nĩ kana wĩthĩe wĩna tũvesa twaku, nĩwavingũa akaunti, nĩwambĩĩa ũsave naitũ. Ti sawa sawa? Ĩĩ, Universal Traders Sacco ĩmaanisya ata? Ĩmaanisya ĩĩ, ĩsu nĩ sacco, vala wamina kũvingũa akaunti, wĩthĩwa watw'ĩka member, na ũyĩthĩa anything to do with financial, with finance, nĩtwakũkwata mbau. Ũyĩthĩa nĩtwakũtavya ũndũ waĩle kwia mbesa syaku nesa, na nĩtwakũkwata mbau wĩthĩa wĩna ũĩmi wa kũona project yonthe ũkwĩka. Lukenya University, tafadhali. Nĩ kenda wĩthĩe maũndũ onthe nĩmetha me sawa sawa. Ĩla wĩmantha sukulu nzeo ya ũtwaa mwana, mayũ naminie form 4, ĩmantha courses ila nzeo, ete mwana ũkĩmanyĩsyonĩ kitũ kya Lukenya University. Lukenya University, Tivo kũĩkĩĩthya ngalĩko isu nĩ kĩla ĩvinda yonthe nĩwatana wakwata kĩsomo kya kwaĩla, kĩsomo kyaĩlu, kĩsomo kĩkĩla mavuti, na ĩndĩ of course nĩngĩ Lukenya University nithyĩ tũtongoetye nthĩnĩ wa kĩsomo kyaĩlu. Karibu sana. Na nĩ sukulu witũ wĩ vakuvĩ vaa Makũenĩ, Mũtitũ wa Ndei. Kwoou ndũkainde ũthĩnĩte wĩmantha nĩumya sukulu va, na wenda diploma courses, certificate courses and artisan courses. Kwa mũndũ ũla ũnasomie na kĩsomo ũkakĩtiĩla vandũ, nĩtũũsomethya andũ asu nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩwakwata ũmanyi. Nũndũ nthĩ ya Kenya twĩ vũthĩĩw'a nĩ kwĩtha twĩ na ũmanyi ũla waĩlĩte, lakini ithyĩ ma Lukenya twĩ vovo, na visi witũ nĩ mũnyanyae wa mũvuko waku. Ĩndĩ tũkĩta kwaku kũlilikany'a kana ĩndĩ kyathĩnĩ kĩnene kya Mũtongoi Night mũthenya wa ũnĩ, twĩna partnership ya vakuvĩ sana na ũteli mũnene wa Kiko Bay. Na ĩndĩ of course, nĩngĩ Kiko Bay me vaa Makutano o vaa ya mbeange. Na of course, nĩngĩ mũthenya wa ũnĩ tũkethĩa namo ground, tũkethĩa namo ngalĩko isu matũnengelelye maũtanu, matũneena maa, matũnengelelye ngalĩko isu nĩ maũtanu onthe ĩndĩ. Sukulu wa mũsingi wa Kalĩlũnĩ Inyũ, Kitui East, kauntinĩ ya Kitui wĩ mũisyonĩ kũvingwa ĩtina wa namba nene ya amanyĩw'a sukulunĩ ũsu kũoleka kũvikĩa amanyĩw'a nyanya na mwalimũ mũnene kũtiwa newe mwalimũ e weka sukulunĩ ũsu. Aineenea kwenyu, mwene kĩvĩla wa KEPSHA sub-kauntinĩ ya Nzambanĩ, Patrick Mũsila, nĩwakũlya atongoi na ene ianda ma kĩsomo malikĩlĩĩle na kwĩtana sukulu ũũ nũndũ ũnĩ waw'o wĩ mathĩnanĩ ĩtina wa mwalimũ ũsu ũtialĩte e weka kwĩthĩwa avangĩte kũthi ũthyũmũonĩ kana retirement mwakanĩ ũkĩte. Ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ asyai kwa kumya syana sukulunĩ ũũ, kĩla ũkwasya takyo kĩũtuma sukulu ũũ ũthela. Onesmus. Sukulu wa mũsingi wa Kalĩlũnĩ ũla wĩ Inyũ sub-kauntinĩ ya Nzambanĩ nĩwelekele kũvingwa kumana na ũnyivu wa amanyĩw'a vala yũtĩtwe na amanyĩw'a nyanya. Aineenea kĩsionĩ kya Inyũ, mwene kĩvĩla KEPSHA sub-kauntinĩ ya Nzambanĩ Patrick Masila nĩwenda atongoi, asyai na mĩvĩa ya kĩsomo ĩlikĩlĩle vatanĩ wa sukulu ũũ no kana kũũtangĩĩa kũkw'a. In Ithua zone, we are 18 primary schools. Na kuna shule moja saa hii ninapoongea hapa, iko karibu kufungwa. The reason, hiyo shule iko na head teacher peke yake. And the head teacher is retiring next year. Na hiyo shule iko na wanafunzi nane peke yake in the primary. Kwa hivyo, hiyo ni kitu inahitaji viongozi wakae wazungumze. Kwa sababu tangu nizaliwe na nikasoma, sijawahi ona mahema ya shule. So very soon we are going to see a deserted school if we are not careful. Masila nĩwaweta kana sukulu ũũ wĩ na mwalimũ ũmwe mũnene na ekwatwa kũthũmũĩa wĩa mwaka twathi, vala kĩu kyũkĩlĩtye vyũvĩ katĩ wa ene nthĩ kana ũenda sukulu ũũ ũkavingwa. Syĩndũ ta isu mũkw'a ngũneena sya Kalĩlũnĩ Primary, no ene nthĩ kũlekeleelya, kana tiw'o? Nĩmwendie sukulu, na yũvika vandũ mwĩlekeleelya sukulu yenyu, mwĩthi kwaka sukulu sya andũ angĩ. Ti nĩ kĩndũ kyaĩlĩte? Andũ menda sukulu, nĩmende sukulu yoo na makyaka sukulu yoo. Nĩ sawasawa. Vai kĩndũ kĩ vata ta sukulu. Oyu andũ a viongozi hao naona hapa mbele, kama hawangesoma, wĩthĩa kwona atongoi ano. Na iyo wakwenda kũthi kwaka kwene, wĩthi kwaka kwa wewe, kwaka ka maembe, kwaka ka ngũ, na unaacha shule yako. Jamani, naona tunaendelea vibaya. Nĩwatũla mũtĩ asyai kwa kũthamya syana syoo kuma sukulu ũũ na kwĩtwaa masukulunĩ angĩ ala me mawĩthyũlũlũko wa sukulu ũũ na kũũtia William Yanzo, vala wakũlya ndũa na mĩvĩa ya kĩsomo kwa vamwe kũtangĩĩa ndaĩa ya sukulu ũũ na kũtwaa syana vo no kana siendee na kũkwata kĩsomo. Very soon we are going to see a deserted school if we are not careful. Hiyo shule inaitwa Kaliluni Primary. Saa hii iko na head teacher peke yake na mwalimu wa chekechea. Na maajabu ni kwamba katika chekechea watoto ni karibu 30. So I'm wondering where these children will transit to by next year, because the head teacher will retire. So I wonder whether there will be a school there. Kwa hiyo tuongee through our directors who are in your office there, so that we can save this situation. Ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ngwatanĩo ya maendeleo ya wanawake sub-county ya Makueni nĩyakwata mbau atongoi na ene nthĩ ala maendee na kũumanĩa ũneeni ũla ũtw'ĩkĩkana ta wa kĩvũthya ũtw'ĩkana ta wa seneta wa Makueni Dan Katonga Manzo kwa maũndũ kwa mũka wa ngavana wa kaũntĩ ya Makueni Anita Mutula. Aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Wote kavindanĩ kaa, ene nthĩ matwaisye maandamano na kũvinga maovisi ma seneta Manzo isionĩ syĩ kĩvathũkany'o Makueni. Ndongoi sya maendeleo ya wanawake itongoew'e nĩ mwandu, kana mwandĩki mũnene wa maendeleo ngalĩko isu sya Makueni Rhoda Mwende nĩmasya ũneeni wa seneta Manzo nĩ wa kĩvũthya kũla kwĩ amwaitũ maimwenda kumĩla wandanĩ na kwĩtya amwaitũ onthe ũekeo. Jacob. Aineena na andĩki ma maũvoo va mũsyĩnĩ wa Wote, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya mwaitũ ya maendeleo ya wanawake kĩlĩonĩ mbunge kya Makueni Nzisa Wambua easya kana mayĩtĩkĩla ũekeo ũla seneta Daniel Kitonga Manzo umisye nthĩnĩ wa mũtandao wake wa Facebook, akĩweta kana tiyo ya mbee Manzo kwĩtha aineena ndeto syĩna kĩvũthya kũla kwĩ aka. Twĩasya atĩlĩlĩ, Manzo, mũndũ ũla wĩtisye apology ti enough. Ananeenie we mwene kũneena kwake, na kĩla ũnũũtamũka kya aka aikĩtamũka worse. Nĩ kĩndũ kĩthũku mũno na kĩyaaĩw'ĩka ndunianĩ ĩno. Kwoou nĩmũtavya atĩlĩlĩ, twenda ĩw'a we mwene aineena ũndũ ũnaneenie, ũndũ ũneetanaa oketane tũyĩw'a na ayĩtya apology aka onthe, ndekwĩtya we mwene. Ayĩumana, anauma, anaumya inyia na anauma mũka, anaumya aka onthe. O na nĩngũlilikana 2014, aĩ tũuma yumaga ma maendeleo ayasya twĩ malaya. Na ooka atwĩtie apology ĩtevalei. O na aumangĩte aka aingĩ mũno. O na Susan Kĩamba nũmumangĩte mũno ayĩtya kula. Kwoou twĩasya aka maikaumwe na maikambĩle kũumwa. Tũikwenda ayumana na atokĩtye ĩtwĩa ũekeo wa kũneena. Atwĩte wũmbano, atwĩtie ũekeo wa kũneena. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ĩĩ vaa kaunti ya Makueni, Rhoda Maeke, aivikĩa kwenda Manzo avikĩe kwĩtya ũekeo na kũnenga aka onthe ndaĩa. Manzo nĩ mũtũi wakwa ta mũndũ Mavĩndĩnĩ ward, na nĩ mwana tũmwendete mũno na twĩ vata nake. Na nĩseng'ie mũno kwĩw'a ndeto ila ũnũũneena na etamũka kwa First Lady waitũ. Mũka wa ngavana nĩwe role model witũ tũsyaĩte Makueni, na nĩwe tũsyaasya ũndũ taĩle kwĩka nũndũ nĩwe mũnene waitũ wa aka. Na vaiĩ mũndũ o na wĩva, o na wĩva, o no ngavana tiwe waĩle kũmũuma, na ndatĩaaw'a aimũuma. Na ithyĩ nĩtwĩkwĩw'a woo, na nĩtũmũekete mala maingĩ o aitũngĩlĩla kĩndũ ta kĩu. Kĩndũ kĩla twonie nthĩnĩ wa Facebook, tũi sure kana kyumie kwake nũndũ nĩ kĩndũ kĩandĩkĩtwe. Twĩendaa aneene etye ũekeo aka ma Makueni. Nĩtwonie nĩwaĩtye ũekeo kwa First Lady na etye ũekeo kwa aka ma Makueni. Lakini kwa ĩvinda yĩĩ, ithyĩ twĩenda kwasya nĩtũũmwenda oke ete aka ma Makueni, o na ethwa eĩta o kĩkundi kĩna, akĩe kana enda kũneena kĩndũ kĩĩ tũyĩw'a. Twĩw'e kana nĩwaasya ndakatũngĩlĩla kĩndũ kĩĩ ĩngĩ. Nĩ mwana witũ na nĩtũmwendete. Ĩla kĩndũ kĩĩ kĩkwĩtanawa, mwana wa kĩveti, mwana ũla wakwa e vau, mwĩĩtu wakwa e vau, mwĩsũkũũa e vau, mũsee wakwa e vau, ĩthe wakwa e vau, uncle wakwa e vau. Na andũ ta asu ala tũnengae ndaĩa, kĩndũ ta kĩu kĩtanĩwa mbee wa andũ, nĩ kĩndũ kĩtwĩkĩie nthoni mbingĩ mũno. O na nĩnĩkĩw'ie simũnĩ, nekya simũ natelema, nakũlya, kĩĩ nĩkĩtonya kũwetwa nĩ mwana ũla wakwa nĩsĩ wĩtawa Manzo? Ũneeni ũla wavikie ũnyaĩĩka nthĩnĩ wa mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye na ũetete ĩvyũ vingĩ vaa kaundinĩ ya Makueni, vala ene nthĩ maendee na kũandamana na kũmwenda Seneta Manzo avikie kwĩtya ũekeo, kĩndũ kĩla kĩtumĩte maovisi make ala me nthĩnĩ wa soko wa Kĩkĩma, Mbumbunĩ, o ũndũ ũmwe na Makĩndũ mavikĩa na kũvingwa. Kuma vaa kaunti ya Makueni, ngĩripoti ya Mũtongoi TV, nĩtawa Jacob Kyalo. Silikalĩ ya kaunti ya Mombasa yĩ ngwatanĩo na mũvĩa wa malelũ KeNHA nĩmakwatĩanĩa na kambuni wa Bloomberg Philanthropies kwambĩĩa mũvango wa katatũ wa kampeini ya ũsũvĩku malelũnĩ kwĩsĩla nyũmbanĩ sya maũvoo, ũla kĩeleelo kyaw'o nĩ kũolanga ikuũ ila ikonanĩtw'e na lelũnĩ na maũmĩsye kũya sokonĩ syĩ kĩvathũkany'o sya kĩsũanĩ kwa kũolanga mĩendo ya ngalĩ masokonĩ. Kambini ii, kana nthĩnĩ wa kampeini ii, nĩkwĩthĩwa iyonany'a mũendo ũla mateleva maĩlĩte kũthi yĩla mekũũngama, kũitw'ĩka mateleva ta matosaa na ũito mũendo ũla maĩlĩte kũthi yĩla mekũũngamya ngalĩ. Angela. Kampeini ĩĩ mwanya ĩvanĩtye kũkitana na mũatĩanĩo wa ngalĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ ka ĩkomano yĩ mwanya ya mwainĩ ũũ wa thanthatũ ya maũndũ ma kĩũtalii, o vamwe na kũolanga mbanga sya lelũnĩ. Na hii ni kwa sababu tumeweka mkazo mkubwa kupitia Mheshimiwa Gavana wetu Abdulswamad Sharif Nassir, kuhakikisha ya kuwa wapita njia wetu pamoja na wapelekaji magari tuktuk, bodaboda na matatu wanafuatilia sheria za barabara na wanatuhakikishia kuwa kuna usalama kwa wapita njia wote na watumizi wote wa barabara Mombasa. Na tumefanya miradi kadhaa kulingana na hii. Mwanzo tumeanza kujenga ama tuko karibu kumaliza kujenga cycling lane ya kwanza ya watu kutumia baskili kule Nyali Links Road Mombasa. Aineena kavindanĩ ka kwambĩĩsw'a kwa ngwatanĩo ĩĩ, ovisaa mũnene wa maũndũ ma ũkui Engineer Ali Sharif nĩwamakũlya mateleva kũolanga mwendo wa kũtwaa ngalĩ o vamwe na kũatĩĩa mĩao ya lelũnĩ. Jambo la pili, tumeanza kuhakikisha ya kuwa tunaweka road signages pamoja na kupaka rangi barabara na kuongeza road bumps kwa barabara zote ambazo kwamba ziko na shule Mombasa. Tumeanza na ile Kisauni Road ambayo iko na shule mingi, tumeenda Koinange Road pale Chuda ambayo kwamba iko na shule nyingi, kuhakikisha ya kuwa tunaongeza zile safety precautions kuhakikisha kwa wananchi wetu wako na usalama. Walany'o ũũ na ũla wambĩĩisw'e mwakanĩ wa 2022 katĩ wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Mombasa na mũvĩa ũũ wĩvikĩĩe kũtwaĩwa nginya mwaka wa 2030. Police will conduct the enforcement operations to check the speedings, and of course using the equipment donated within the Big Arrest program. So I think it's very important that those two elements, communication campaign and enforcement, will be implemented together, and I'm pretty sure that we'll see the effect of this campaign, I mean the reduction of the crashes on the Mombasa roads. Kampeni hii ya kupunguza speed ni nzuri sana, manake gari likienda kwa mwendo wa kilomita 30 kwa saa, utapata kuwa kulidhibiti lile gari inakuwa ni rahisi, na unapolidhibiti gari pia unapata kuwa utakuwa umeokoa maisha, manake pia hakutakuwa na ile damage kubwa sana ya kuleta barabarani. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ene mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma Angelina Mose kuma kũya kĩsũanĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmatũete mũthya wa vilingi wa maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Na ĩndĩ nenda kũlilikany'a kana kĩsese kya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩkĩendee na ndambũka ya mĩthenya ĩlĩ kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ nĩnaũtavya kana mũthenyanĩ wa ĩyo, atangaasi ma Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩmaũtembeleie we mũsyaĩĩsya me ngwatanĩo na kambuni syĩ kĩvathũkany'o ila syendee na ũkwata mbau ndambũka ĩno ya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM vamwe na Mũtongoi Night. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ĩyo nĩmookie kwaku mesĩlĩte vala mambĩĩe ndambũka ĩno Mũlolongo, mesĩla Athi River, Deviki, makutano ma Kyũmbi, mesĩla mũsyĩnĩ wa Masakũ, Masii, na ĩndĩ Mwala mũthenyanĩ wa ĩyo, vala mookie na aini me kĩvathũkany'o ma ũtanĩthya ta Kaewa Superstars, Vũsya Ungu, na Alphonse Kioko, kana Kĩthũngũ, kana Maima. Na ĩndĩ Mũtongoi TV twĩkwatĩanĩe na kambuni syĩ kĩvathũkany'o ta ASK, Universal Traders Sacco, kana UTS, De Hughes, ũla nĩ kambuni wa kũthoosya lĩu wa indo, UTS, ũla nĩ kambuni, nĩ sacco wa kũia mbesa, kwosa loni na maũndũ me kĩvathũkany'o. ASK ĩla nĩ Agricultural Society of Kenya, ĩla ĩkũeteie show, agricultural show, ĩla ĩkũya Machakos Showground, na ĩndĩ ũteli wa Kiko Pay, ũla ũkwĩthĩwa ũikũetea malĩu me kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa Mũtongoi Night, na ĩndĩ nĩ ũteli wĩ kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o vaa Ũkamba na Kenya, na ĩndĩ Lukenya University, kĩla nĩ kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ kĩla kya kũvundĩsya maũndũ me kĩvathũkany'o, course syĩ kĩvathũkany'o. Na ĩndĩ ta ũu teyo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, nĩtũũtambũka tũkwatĩanĩe na makambuni aa, na pia tũkwatĩanĩe na aini me kĩvathũkany'o kuma Ũkamba ala mekwĩthĩa maikũtanĩthya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twambĩe sokonĩ wa Matuu, tũthi Kangundo, tũthi Tala, tũke Koma, Kenol, Mĩtambonĩ, Mũtitũnĩ, Katolonĩ, Machakos Town, kana vaa sokonĩ wa Masakũ, na ĩndĩ tũiminĩa kũya Showground, vala kyathĩ kĩnene kya agricultural show kĩendee. Na ĩndĩ twauma Showground ĩtina, twĩ na kyathĩ kĩnene, kyathĩ kya kũtema na ĩthoka, kyathĩ kya Mũtongoi Night, kĩthĩwa mũsyĩnĩ mũnene wa Masakũ na kĩthĩwa Machakos Golf Club. Na ĩndĩ nĩnĩsĩ nũvesĩ, na nĩnĩsĩ nĩwendee na kwosa ticket. Na ĩndĩ wavika, nũkomana na mashabiki ala angĩ ma Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nũkomana na atangaasi ma Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nũkomana na aini me kĩvathũkany'o kuma Ũkambanĩ ta Ken wa Maria, nũkomana nake Sanita kana ka Viki, nũkomana nake kana D Seli Mwĩkali, Kaewa, Maima, na ĩndĩ andũ me kĩvathũkany'o nũkomana namo nĩ kenda wĩsethĩa nĩmakũtanĩthya. Kyathĩ nĩ kĩmwe na kĩ Machakos Golf Club kĩtwa Mũtongoi Night, na ĩndĩ twĩthĩane vau. Kyambĩĩa mwendonĩ wa saa 10 mbaka kũikya mũthenyanĩ wa ũnĩ, na ĩndĩ nĩnaũtavya vala ũkomana na mashabiki a atangaasi ma Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, na ĩndĩ nũkwĩthwa ũikwata mĩthĩnzĩo kĩvathũkany'o kwa ũseo wa Mũtongoi TV na makambuni ala tũkwatĩanĩte namo. Na ĩndĩ twamba ũvika vau, ĩtina ĩvinda ĩte yĩasa nĩtũkũka tũnengelelye maũvoo ala manengetwe ũito nthĩnĩ wa mathangũ maitũ ma kĩla mũthenya.